Bienvenue à tous sur votre chaîne de prière quotidienne où nous unissons nos cœurs dans une prière de lutte contre le mal, de retour à l'expéditeur spirituel et de combat spirituel par la prière. Cette prière est un bouclier pour nous protéger des attaques du malin, des mauvais sorts, des malédictions et de toute forme de malveillance. Elle nous aide à renvoyer à l'expéditeur toute énergie négative et à briser les liens entravant notre paix et notre joie. Basée sur l'autorité, la résistance et la délivrance, cette prière nous habilite à exercer l'autorité que Dieu nous a confiée sur les forces obscures, à résister au diable et à obtenir la délivrance de toute oppression. Avant de débuter cette prière, installez-vous confortablement, fermez les yeux et respirez profondément. Laissez-vous envelopper par la paix et ouvrez votre cœur à la présence divine. Vous pouvez réciter cette prière à voix haute ou en silence, suivant le rythme de votre respiration. Je vous encourage également à partager dans les commentaires « Le Seigneur est ma force et mon bouclier » pour témoigner de votre confiance en Dieu et renforcer votre foi. N'oubliez pas de vous abonner à la chaîne et d'activer la cloche pour ne manquer aucune vidéo de prière à venir. Commençons ensemble cette prière de lutte contre le mal. Demandons à Dieu sa bénédiction et sa protection. Prions, ô Père céleste, je viens à toi par le nom de Jésus-Christ, ton Fils bien-aimé, victorieux sur le mal par sa mort et sa résurrection. Je te remercie pour ton amour, ta grâce et ta puissance qui surpassent toute force du malin. Protège-moi ainsi que ma famille de toute attaque, mauvais sort, malédiction et malveillance. Je te demande de renvoyer à l'expéditeur toute énergie négative et de briser les liens qui m'entravent dans la paix et la joie. Revêt-moi de ton armure divine, composée de vérité, justice, évangile de paix, foi, salut et parole de Dieu. Accorde-moi l'autorité sur les ténèbres, la force de résister au diable et délivre-moi de toute oppression, peur et doute. Guéris-moi de toute blessure, toute souffrance, toute tristesse. Remplis-moi de ton Esprit Saint, le Consolateur, le Défenseur, le Sanctificateur. Fais-moi entrer dans ta victoire, dans la liberté, la joie et la paix. Entre-nous dans ta bénédiction d'abondance, prospérité, santé et dans ta gloire, la beauté, la sainteté, l'amour. Tu es mon refuge, ma force, mon sauveur, mon libérateur. Que cette prière au nom de Jésus-Christ soit exaucée selon ta volonté. Que ton règne vienne, ta volonté soit faite sur terre comme au ciel. Amen. Cette prière est un moment puissant où nous nous consacrons à Dieu pour être protégés, guidés et libérés des forces du mal. Je proclame la défaite totale de toute influence démoniaque dans ma vie. Que chaque chaîne soit brisée, que chaque lien soit coupé, que chaque malédiction soit annulée. Je te prie de restaurer toute blessure physique, émotionnelle ou spirituelle causée par ces et les attaques. Accorde une protection spéciale à ma famille et à mes proches. Que ton bouclier divin les entoure, les préservant des pièges du mal. Écarte tout esprit mauvais cherchant à semer la discorde, la souffrance ou la confusion parmi nos relations. Je déclare que par la puissance de la prière, tout projet maléfique est vaincu. Que la paix règne dans mon esprit, que la joie remplisse mon cœur, que l'amour divin soit le fondement de ma vie. Que ma foi en toi soit inébranlable, assurant que même au cœur de la tempête, je demeure ferme et confiant. Je te rends grâce pour ton amour qui triomphe de tout mal. Que ma vie soit un témoignage vivant de ta grâce, une lumière dissipant les ténèbres et inspirant l'espoir autour de moi. Au nom de Jésus, le vainqueur suprême, je présente cette prière, certain que par ta puissance, le mal est vaincu et la victoire est assurée. Amen. Psaume 35. Conteste, Éternel, ceux qui me contestent, combat ceux qui me combattent. Prends le bouclier et le pavois, lève-toi en ma faveur, brandis la lance et le javelot contre mes persécuteurs. Dis à mon âme, je suis ton salut. Qu'ils soient honteux et confus, ceux qui en veulent à ma vie, qu'ils reculent et rougissent,
ceux qui méditent ma perte. Qu'ils soient comme la balle emportée par le vent, et que l'ange de l'Éternel les chasse. Que leur chemin soit ténébreux et glissant, et que l'ange de l'Éternel les poursuive. Car sans cause, ils ont tendu leur filet contre moi, sans cause, ils ont creusé une fosse pour me tuer. Que la destruction les atteigne à l'improviste, qu'ils soient pris dans leur propre filet et qu'ils y périssent. Je viens humblement à toi, Père céleste, par Jésus-Christ, reconnaissant ton amour, ta grâce et ta puissance face aux forces maléfiques. Protège-moi, ma famille, des attaques, mauvais sorts et malédictions. Ferme et confiant. Je te rends grâce pour ton amour qui triomphe de tout mal, que ma vie soit un témoignage vivant de ta grâce, une lumière qui dissipe les ténèbres et inspire l'espoir autour de moi au nom de Jésus. Le vainqueur suprême, j'adresse cette prière confiant que par ta puissance, le mal est vaincu et que la victoire est assurée. Amen. Psaume 35, conteste éternel. Ceux qui me contestent combat, ceux qui me combattent, prends le bouclier et le pavois, et lève-toi en ma faveur. Brandis la lance et le javelot contre mes persécuteurs. Dis à mon âme, je suis ton salut, qu'il soit honteux et confus. Ceux qui en veulent à ma vie, qu'ils reculent et rougissent. Ceux qui méditent ma perte, qu'ils soient comme la balle emportée par le vent, et que l'ange de l'Éternel les chasse, que leur chemin soit ténébreux et glissant, et que l'ange de l'Éternel les poursuive, car sans cause ils ont tendu leur filet contre moi, sans cause ils ont creusé une fosse pour me taire la vie, que la destruction les atteigne à l'improviste, qu'ils soient pris dans leur propre filet, qu'ils tombent dans la fosse et périssent. Alors mon âme se réjouira en l'Éternel. Elle se réjouira de son salut. Tous mes EOS diront « Éternel qui est semblable à toi. Tu délivres le malheureux de plus fort que lui. » Le malheureux et le pauvre de celui qui le dépouille des témoins faux se lèvent. Ils m'interrogent sur des choses que j'ignore. Ils me rendent le mal pour le bien. Ils sont une cause de ma déréliction. Pourtant, lorsque eux étaient malades, je revêtais un sac, j'affligeais mon âme par le jeûne, et ma prière retournait dans mon sein. J'agissais en ami, en frère pour eux. J'allais courber comme pour le deuil d'une mère d'un homme en deuil pour son frère. Mais quand je chancelle, ils se réjouissent et s'assemblent. Ils s'assemblent contre moi de vilets inconnus. Ils me déchirent sans relâche. Les impies se moquent de moi. Ils grincent des dents contre moi. Seigneur, jusqu'à quand regarderas-tu? Délivre mon âme de leurs ravages, mon unique des lions. Je te louerai dans la grande assemblée. Je te célébrerai parmi un peuple nombreux, que ceux qui sont mes ennemis sans cause ne se réjouissent pas à mon sujet, que ceux qui me haïssent sans raison ne clignent pas de l'œil, car ils ne parlent point de paix, mais ils méditent des tromperies contre les gens paisibles du pays. Ils ouvrent leur bouche contre moi, ils disent « Ah, ah, nos yeux, ont vu, tu l'as vu, Éternel, ne reste pas en silence. Seigneur, ne t'éloigne pas de moi. Réveille-toi. Réveille-toi, pour mon droit, pour ma cause, mon Dieu et mon Seigneur. Juge-moi selon ta justice éternelle, mon Dieu, et qu'ils ne se réjouissent pas à mon sujet, qu'ils ne disent pas dans leur cœur. À nous, en avons notre satisfaction, qu'ils ne disent pas. Nous avons englouti qu'ils soient honteux et confus, ceux qui se réjouissent de mon malheur, qu'ils soient couverts de honte et de confusion. Ceux qui s'élèvent contre moi, qu'ils jubilent et se réjouissent, ceux qui prennent plaisir à ma justification, qu'ils disent sans cesse magnifiée, soit l'Éternel qui prend plaisir à la paix de son serviteur, et ma langue célébrera ta justice. Elle dira tout le jour, ta louange, Psaume 37, n'hérite. Pas à cause des méchants, n'envie pas ceux qui font le mal, car ils seront bientôt fauches comme l'herbe, et ils se flétrirent comme le gazon vert. Confie-toi en l'Éternel, et fais le bien, habite la terre, et pratique la fidéitéis de l'Éternel tes délices, et il donnait ce que t'honnure désire, recommande ton sort à l'Éternel, mets en lui ta confiance, et il agira, il fera paraître ta justice comme la lumière et ton droit comme le soleil au milieu du jour.
sois tranquille devant l'Éternel, et espère en lui, ne t'irrite pas contre celui qui réussit dans ses voies, contre l'homme qui vient à bout de ses mauvais desseins. Laisse la colère, abandonne la fureur, ne t'irrite pas. Ce serait mal faire, car les méchants seront retranchés, et ceux qui espèrent en l'Éternel posséderont le pays encore un peu de temps. Et le méchant n'est plus. Tu regardes le lieu où il était, et il a disparu, mais les débonnaires hériteront de la terre et jouiront d'une grande paix. Le méchant forme des projets contre le juste et grince des dents contre lui. Le Seigneur se rit du méchant car il voit que son jour arrive. Les méchants tirent le glaive, ils bandent leur arc pour faire tomber le malheureux et l'indigent pour égorger ceux dont la voie est droite, mais leur glaive leur entrera dans le cœur et leurs arcs seront brisés. Mieux vaut le peu du juste que l'abondance de beaucoup de méchants, car les bras des méchants seront brisés. Mais l'Éternel soutient les justes, l'Éternel connaît les jours des hommes intègres, et leur héritage dure à toujours. Ils ne sont pas confondus au temps du malheur, et ils seront rassasiés au jour de la famine, mais les méchants périssent. Et les ennemis de l'Éternel sont comme la beauté des prairies, ils s'évanouissent en fumée le méchant. L'Éternel est ma force, et mon bouclier en lui. Mon cœur se confie, et je suis secouru aussi. Mon cœur est dans la joie, et je le célèbre par mes chants. L'Éternel est la force de son peuple. Il est le rocher des délivrances de son Messie. Sauve ton peuple, et bénis ton héritage, conduis-les, et soutiens-les à toujours notre Père qui est aux cieux, que ton nom soit sanctifié. Que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre, comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés, et ne nous induis pas en tentation, mais délivre-nous du malin. Car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire pour les siècles des siècles. Gloire soit au Père, au Fils et au Saint-Esprit, comme il était au commencement, maintenant, et toujours et dans les siècles des siècles. Amen, Père céleste, je viens à toi au nom de Jésus-Christ, ton Fils bien-aimé, qui a vaincu le mal par sa mort et sa résurrection. Je te remercie pour ton amour, ta grâce et ta puissance qui sont plus forts que tout. Ce que le malin peut me faire, je te demande de me protéger moi et ma famille de toute attaque du mal, de tout mauvais sort, de toute malédiction et de toute forme de malveillance. À mon égard, je te demande de renvoyer à l'expéditeur tout ce qui m'a été envoyé de négatif et de briser les liens qui m'empêchent de vivre dans la paix et la joie. Je te demande de me revêtir de ton armure qui est la vérité, la justice, l'évangile de paix, la foi, le salut et la parole de Dieu. Je te demande de me donner l'autorité que tu m'as confiée sur les puissances des ténèbres et de me donner la force de résister au diable et à ses ruses. Délivre-moi de tout, ce qui m'opprime, de tout, ce qui me fait peur, de tout, ce qui me fait douter. Je te demande de me guérir de toute blessure, de toute souffrance, de toute tristesse. Je te demande de me remplir de ton Esprit Saint, qui est le consolateur, le défenseur et le sanctificateur. Fais-moi entrer dans ta victoire qui est la liberté, la joie et la paix. Je te demande de me faire entrer dans ta bénédiction qui est l'abondance, la prospérité et la santé. Je te demande de me faire entrer dans ta gloire qui est la beauté, la sainteté et l'amour. Je te loue, je te bénis, je t'adore, car tu es le Seigneur, le Dieu Tout-Puissant, le Roi des rois, le Seigneur des seigneurs. Tu es ma force et mon bouclier. Tu es mon refuge et ma forteresse. Tu es mon sauveur et mon libérateur. Que cette prière prononcée au nom de Jésus-Christ soit exaucée selon ta volonté, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel, que ton nom soit sanctifié, que ton royaume soit établi, que ta gloire soit manifestée, notre Père, qui est aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne-nous nos offenses comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés, et ne nous induis pas en tentation, mais délivre-nous du malin, car c'est à toi
qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire pour les siècles des siècles. Ô Dieu, Créateur des cieux et de la terre, je me présente à toi avec humilité, connaissant ta grandeur sans limite et ton amour inconditionnel sous ton regard bienveillant. Je viens te prier avec confiance et ferveur, demandant ta grâce et ton intervention divine dans ce combat spirituel contre les forces du mal. Je te supplie de répandre ta lumière glorieuse sur tous les aspects de ma vie, éloignant toute ténèbre et repoussant toute influence maléfique qui voudrait s'y installer, que ton amour illumine ma route et oriente mes choix, afin que je suive toujours le chemin de la vérité et de la sainteté au nom de Jésus-Christ. Mon Seigneur et Sauveur, je déclare la victoire de la croix sur toutes les puissances maléfiques qui s'opposent à moi, que le sang précieux de Jésus soit une armure invincible, rejetant tout mal et toute adversité spirituelle qui cherche à me faire du tort. Viens habiter en moi, remplis-moi de ta sagesse et de ta puissance, que ta présence purifie mon être tout entier, formant une forteresse imprenable contre les assauts du malin, que chaque partie de mon être devienne un sanctuaire sacré dédié à la gloire de Dieu dans cette bataille spirituelle. Je me tiens inébranlable revêtu de l'armure divine sein de la vérité, couvert par la cuirasse de la justice, mes pieds chaussés de l'évangile de paix. Je porte le bouclier de la foi, je mets le casque du salut et je manie l'épée de l'esprit, qui est ta parole, que cette armure soit ma défense, ma protection solide contre toute attaque du mal. Je proclame aujourd'hui au nom puissant de Jésus la rupture de toute malédiction, la destruction de tout lien occulte et le renoncement à toute œuvre des ténèbres que chaque sortilège combatte. Prends le bouclier et le pavois, et lève-toi en ma faveur. Brandis la lance et le javelot contre mes persécuteurs. Dis à mon âme, je suis ton salut, qu'il soit honteux et confus. Ceux qui en veulent à ma vie, qu'ils reculent et rougissent. Ceux qui méditent ma perte, qu'ils soient comme la balle emportée par le vent, et que l'ange de l'Éternel les chasse, que leur chemin soit ténébreux et glissant, et que l'ange de l'Éternel les poursuive, car sans cause, ils ont tendu leur filet contre moi. Sans cause, ils ont creusé une fosse pour me taire la vie, que la destruction les atteigne, à l'improviste qu'ils soient pris dans leur propre filet, qu'ils tombent dans la fosse et y périssent. Alors mon âme se réjouira en l'Éternel, elle se réjouira de son salut, tous mes eaux diront Éternel qui est semblable à toi. Tu délivres le malheureux de plus fort que lui, le malheureux et le pauvre de celui qui le dépouille, des témoins faux se lèvent. Ils m'interrogent sur des choses que j'ignore, ils me rendent le mal pour le bien. Ils sont une cause de ma déréliction. Pourtant, lorsque eux étaient malades, je revêtais un sac, j'affligeais mon âme par le jeûne, et ma prière retournait dans mon sein, j'agissais en ami, en frère. Pour eux, j'allais courber comme pour le deuil d'une mère d'un homme en deuil pour son frère. Mais quand je chanelle, ils se réjouissent et s'assemblent. Ils s'assemblent contre moi de vilets inconnus. Ils me déchirent sans relâche. Les impies se moquent de moi. Ils grincent des dents contre moi. Seigneur, jusqu'à quand regarderas-tu délivre mon âme de leurs ravages, mon unique des lions? Je te louerai dans la grande assemblée. Je te célébrerai parmi un peuple nombreux, que ceux qui sont mes ennemis sans cause ne se réjouissent pas à mon sujet, que ceux qui me haïssent sans raison ne clignent pas de l'œil, car ils ne parlent point de paix, mais ils méditent des tromperies contre les gens paisibles du pays. Ils ouvrent leur bouche contre moi, ils disent « Ah, ah, nos yeux ont vu, tu l'as vu, Éternel, ne reste pas en silence. Seigneur, ne t'éloigne pas de moi. Réveille-toi, réveille-toi pour mon droit, pour ma cause, mon Dieu et mon Seigneur, juge-moi selon ta justice éternelle, mon Dieu, et qu'ils ne se réjouissent pas à mon sujet, qu'ils ne disent pas dans leur cœur. Ah, nous en avons notre satisfaction, qu'ils ne disent pas « nous l'avons englouti », qu'ils soient honteux et confus, ceux qui se réjouissent de mon malheur, qu'ils soient couverts de honte et de confusion, ceux. J'ai vu le méchant dans toute sa puissance, il s'étendait comme un arbre verdoyant. Je suis passé, et voici, il n'était plus. Je l'ai cherché.
et il ne se trouvait plus observe l'homme intègre et regarde le droit, car il y a un avenir pour l'homme de bien la terre, mais les transgresseurs sont tous détruits, à la fin. La postérité des méchants est retranchée. Le salut des justes vient de l'Éternel, il est leur protecteur au temps de la détresse. L'Éternel les aide et les délivre. Il les délivre des méchants et les sauve, parce qu'ils cherchent en lui leur refuge. Psaume 28. Éternel, c'est à toi que je crie mon rocher. Ne reste pas sourd à ma voix, de peur que si tu t'éloignes sans me répondre, je ne devienne semblable à ceux qui descendent dans la fosse et écoutent la voix de mes supplications, quand je crie à toi, quand j'élève mes mains vers ton saint sanctuaire. Ne me traîne pas avec les méchants, avec ceux qui font le mal, qui parlent aimablement à leurs prochains, et ont la malice dans le cœur. Rends-leur selon leurs œuvres, et selon la malice de leurs actions, rends-leur selon l'ouvrage de leurs mains. Donne-leur le salaire qu'ils méritent, car ils ne prennent pas garde aux œuvres de l'Éternel, à l'ouvrage de ses mains. Il les détruira et ne les relèvera pas. Béni soit l'Éternel, car il a entendu la voix de mes supplications. L'Éternel est ma force, et mon bouclier, en lui mon cœur se confie, et je suis secouru. Aussi mon cœur est dans la joie, et je le célèbre par mes chants. L'Éternel est la force de son peuple. Il est le rocher des délivrances de son Messie. Sauve ton peuple et bénis ton héritage. Conduis-les et soutiens-les à toujours, notre Père qui est aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne-nous nos offenses comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous induis pas en tentation, mais délivre-nous du malin, car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire pour les siècles des siècles. Gloire soit au Père, au Fils et au Saint-Esprit, comme il était au commencement, maintenant et toujours et dans les siècles des siècles. Amen.